Connor Goldsworthy drosti. Mae'n ei chwipio mewn at y postyn pellaf. Mae'n cael ei ffenio'n ôl at Kieran Williams. A chyfle clir cynta'r gêm i'r tîm cartre yn yr ail safle yng Nghynghrair y De. Kieran Williams yn pwyso'n ôl braidd ar ergyd dros y trawst. Press yn ei chwipio i mewn, y golwr yn ei chael i. Oedd McLagan yno, oedd McDonald yno hefyd. Cyfle gorau'r Barry hyd yn hyn. Wilson yn ei gollwng i, ac yna yn dal gafel arni dan drwy'n McLagan. Tafliad hir. Gammond ar peniad cyntaf allan, mae'n nôl mewn. McDonald yna, mae'r golwr yn dod amdani. Y foli gan Cooper, mae'n cael ei hatal. O, bobl bach. Smonach llwyr yn y cwrt. Wilson rhywsut yn arbed gyda'i droed mewn ffordd anghonfensiynol dros ben yr ergyd gan Luke Cooper. Ond McLagan yn methu manteisio ar y llinell. Gig gornel yn isel. Mae'n cyrraedd Chris Evans! A Kane McLagan yn atal honna i gorff tu ôl y bel. Oedd hi'n ergyd dda gan yr amddiffynnwr. Cotro. Yn gic rydd at y postyn pella. Seti i fyny amdani ac yn brwydro a mae McLagan wedi defnyddio blaen i droed i roi'r bari ar y blaen a sgorio i chweched gol ar hugain yng Nghynghrair y De y tymor hwn a'r Barri wedi taro ergyd fawr yn y gêm hon ar y brig. Evans. Pas lac, pres yn casglu oedd yn colli'r meddiant. A'r bas drwodd yn hyfryd i lwybr Tyler Brock. Mike Lewis oddi ar linell yn wych i atal y cynnig. Hugh a Brock yn ymrafel amdani. Oedd y bas drwodd yn berffaith, ond chwarae teg, Lewis wedi darllen honna i'r dim. Taser Barry yn cadw'r fantes yma. Fe fyddwn nhw ddeuddeg pwynt yn glir gyda mon 15 ar ôl i'w hennill. A mae Aidan Lewis yn gynt at y bel. Aidan Lewis yn gyrru ymlaen ar ei droed dde yn ergydio. Arbediad Wilson ac yna yr amddiffynnwr yn atal McLagan y capten rhag casglu'r briwsion. Mae'r Barry'n pwyso. Mae'r Barry ar y blaen. Maen nhw ar y brig. Mae gic gornel wedi chwipio i mewn. Mae Gammond yno. Mae yna apelio am lawio. Mae yna ergyd. Mae honna heibio'r nod. Wel, mae'r ddau dîm yn cwyno. Pwy a ŵyr be ddigwyddodd fan hyn. Oedd y bel na wedi cael ei dal i fyny ar ysgwydd neu llaw rhywun. Ni wedi chwarae 12 munud a hanner dros y 90. Y gic gornel! A dwi'n credu bod hi'n syth i mewn! Goldsworthy gymrodd y gic gornel. Mae pawb yn dathlu yma yn Llansawel, pawb mewn crys coch. Mae'r ras am y bencampwriaeth yn ôl yn fyw.